sil kasi lamahut bang po kichia do pan member sila monet laga 60 la people number 1 la pen 1953 ningkang Assam Land Revenue Regulation endun tu long si la ta ke endun putawe akitab lang elo te teglong po Karbi Anglong ke endun bek kali lata Assam government dum si ka impose hala allo ta SK Dr. Chief Secretary of Assam si soi athepi jong si council dum ke endun puasonte council a chairman si hadak sohi chipi nang ya podlo aron alamthe than om de ti mek yang mei ti dia hot pen la si kan nang le jong nang ko he dun thurong no deo ko he dat masilo de ai ni ne dat masilo aron ke ceta aron pen pe de cheplang play nang li jong helening dok de ko he wong di pusita nang li cheplang play Aron pen lok si det ke kachari jata department tame nonang litung mathakram ration card ke pianda aron do halata kitab do hanilin jarong arlo si dulu lapot si aron alam je than lote megi mene sita la bangge chini nang mekpo ante aro kreser kebra phokebra ke thomaningan ja khongpo ingkoi rai siarni ilitum karbiatum dimasatum kukiatum reingmatum ku khasi garo atum longle kachipitang an kachihok an aron than petle aro kreser kebra phokebra ke thomaningan ja khongpo ingkoi rai siarni ilitum chini don depend lo aman ilitum Karbi aron pen dimasa aron pen kukiaron tribal atum aron an pen patta kaci pitang an ke than pet aman ilitum along le an ke ahem pu ave puturo la hello aron ke ete polo ahem pu ave pu kaci putu halakang bura dunda arong ke cising bek amonita nang long leke ayam pua bek putugo akang bura panta nang long lea bek putugo yo ibida ke jum ke amat ilitum non anta pata ke et wedi abinong jum pata et lo ketok pen council atum halakar biatum arona ting pen but tribal atum arona ting pen pata ki pi ana posi council pen alot toksi pata pipit nang dia podlo halai lo atum lo ki biar lo non ke ni ketok pen ang people pusi pun nang dia podlo aman non ke nang tunge long lek pata nang si hang nun tu kutulong men pata ta kin nam tu la pen non ke plang mang omor sing ti so ka chuma tha bang ke a file ning kan ke thong ning kan phi ning kan phota hala ate bolong si bi hublu jo ko phanda pata bibe nili long le mata lo je thanna bode therak tuduk pandu hala nili long le hala di phualong kotha hinia long le hala da bang chokraborti amen tok rong mage apata ka nilianta hala chokraborti aphan ki pithu hipu non nili hala khajana pidam ye pulak pidam long le ye plang tu chokraborti si pipo ko tikrada hala bangsi yo plang tu ge hala horilal boski along la som si phan ki bi terak re mone tumta anke la si non mingi tapi di ko edepo non nilitum APHLC bangke non nili MP hailo bulutante ke claim dia bangke appransini in ninjing tu la self help group women self help group atau papan nilitum piloi claim po di masa di BJP dengan pulau suri cap pergi budi suri cap ke thang dah kali innut apa dah thang dah kali suri cap ke nor hoce ante lasi neli jom ke tiga bangke la isi BJP alang leto apa lagi
interest ali and a bit pensi loan tapi debt pun la penke non sakori gelong le pena job kama ju claim long le pena job ke cholong le pena job ajaha ka tom apiso penan ci risi ha Chennai Bangalore Mumbai Delhi bethe kama ju claim down hada ka ju claim down kopia kam lo harakta le bar kam si ju claim down na malada Zapot alang litung pan nilitung 1 to 8G dan 1 to 8C alang litung pan dan dukan ke biye pan hardware da dukan asal ke thia kam ke claim dia pan nilitung ong en nay ali bane interest NC lakke an pidati la pen la unit job atau bang panke abang putin pan lak po on da pidat po untuk mage atema kelang bezim ala BJP dengan suri ke PG por lage vote ke nama panchot ke di apa tu benchot ke di antara suri ke apa la self help group atau batai dam si arjab dunia ni beri online arni ke solong arbe ke jangalong athanga leve lagi lase pi tan bolte pi tan nanji lai lo amanang le tum puji mene nang le tum APHLC tum ko pulo be pion ni tham ba be ke chang ta ke chang thap puji mene se ma tha